Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Бизнес, влаҫ тата наука пӗрлешсе ӗҫлемелле. Регион ертӳҫипе усламҫӑсем аталану ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Чукмарсем тӗнчипех сарӑлнӑ Элӗк районӗнче пурӑнакан пенсионер йӑх-несӗлне тӗпчесе кӗнеке кӑларнӑ. Мухтавлӑ космонавта сума суса республикӑра Андриян Николаев ячӗпе йӑлана кӗнӗ велочупу иртет. Чӑваш Енри пӗлтерӗшлӗ проектсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртес шанӑҫ пур. Ҫакӑ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа видеоконференци мелӗпе ҫыхӑннӑ вӑхӑтра паллӑ пулчӗ. Регион ертӳҫи малтанах коронавирус чирне хирӗҫ республикӑра мӗнле кӗрешнипе паллаштарчӗ. Ҫавна май хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерекен инфекци больници ҫуккине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри клиника больницинче чӗрепе юн тымарӗсен чирне сиплемелли корпуссем кивелнӗ. Олег Николаев асӑннӑ медицина учрежденийӗсене ҫӗнетме пулӑшма ыйтрӗ. Калаҫу ялсен аталанӑвӗ пирки те пычӗ. Чӑваш Енри мӗнпур халӑхӑн 40 проценчӗ ялсенче пурӑнать. Ҫавӑнпа та вӗсем валли ипотека процентне пӗчӗклетни пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршывра ун виҫи 3 процентпа танлашать пулсан Чӑваш Енре нуль тулли те пӗр вуннӑмӗш процент. Уйрӑм ыйту Шӑмӑршӑри шыв управӑшӗ пирки пулчӗ. Хальхи вӑхӑтра объектра ӗҫ чарӑннӑ, анчах та ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас шанӑҫ пур. Вӑл хута кайни виҫӗ районти 60 000 ҫынна таса шывпа тивӗҫтерӗ. Тӗп хулана илес пулсан кунта ҫурҫӗр хӗвеланӑҫпа ҫӗнӗ кӑнтӑр районсене ҫыхӑнтаракан аслӑ ҫул тумалла. Ӑна валли сахалтан та 20 ытла миллиард тенкӗ кирлӗ. Владимир Путин асӑннӑ тӗллевсене ырларӗ, пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам бизнес мӗнле аталанать? Усламҫӑсене паян патшалӑх пулӑшма хатӗр-и? Ҫак ыйтусене регион ертӳҫи Олег Николаев предпринимательсемпе сӳтсе яврӗ. Тӗлпулу суту-илӳпе промышленноҫ палатинче иртрӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам аталанӑвӗнче йывӑрлӑхсем яланах пур. Ал ҫавӑрса яричченхи тӗрӗслевсем те, конкуренци те, ура хуракан ытти чӑрмав та нумай. Кӑҫалхи ҫул тата усал чир сарӑлни те суту-илӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакансене пысӑк чӑрмав кӳнӗ. Эпир 25% сахалрах продукт кӑлартӑмӑр. Ҫав коронавирус пире, конечно, питӗ ура хучӗ. Экономика ӗҫлеме пуҫласа каймарӗ-ха. Ҫавӑнпа, наверное, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр эпир. Ҫак ыйтӑва татса парассинче бизнес, наука тата влаҫ пӗрлешсе ӗҫлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулма пултарать. Чӑваш Енре кӑҫал тӗрлӗ аталану шухӑшне шута илсе Аслӑ экономика канашӗ йӗркеленӗ. Ятарлӑ программа ҫирӗплетсе тӗрлӗ ял-хула шайӗнче республикӑн ҫитес пилӗк ҫулхи аталанӑвӗн ҫулне палӑртнӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине специалистсем вырӑна ҫитсе асӑрхаса тӑрӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫакӑн евӗр документсем халӑхшӑн ӗҫлемеллине каларӗ. Ку документа халь депутатсем законпа йышӑнсан вӑл полка ҫинче выртмалла мар. Халӑха тата бизнеса пулӑшмалла. Регион ертӳҫи Олег Николаев усламҫӑсене патшалӑх паракан ҫӗнӗ пулӑшу майӗсемпе паллаштарчӗ. Республикӑра халӗ пӗчӗк бизнесра вӑй хуракансен тӑкакӗсене саплаштармашкӑн кӑна 60 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Промышленноҫпа энергетика министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Сергей Лекарев регионсенчи промышленноҫ программине аталанма май паракан федераци конкурсӗ ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫламаллине аса илтерчӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче усламҫӑсенчен заявкӑсем йышӑнма тытӑнӗҫ. Тӑрӑшсан Чӑваш Ен экспорт калӑпӑшне те ҫӗнӗ шая кӑларма пултарать. Хальлӗхе вӑл 200 миллион долларпа танлашать. Тӗлпулура производствӑна аталантарас тесен промышленноҫ кооперацийӗсен центрне тумалли пирки те калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ кластер тӑкакӗсене патшалӑх 50% таран саплаштарма пултарать. Олег Николаев вара нумай пулмасть инвестиципе услам аталанӑвӗн координаци канашне тумалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ятарлӑ ушкӑн халӑх сӗнӗвне шута илсе кирлӗ йышӑнусем тӑвӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев. Чӑваш Енре суйлавсене асӑрхаса тӑракан обществӑлла центр республикӑри тепӗр пилӗк коммерцилле мар пӗрлешӳпе килӗштерсе ӗҫлӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри нотариат палати, Ашшӗсен канашӗ, Хӗрарӑмсен союзӗ, вӑрҫӑ, ӗҫ, хӗҫ-пӑшаллӑ ҫарсен тата йӗрке хуралҫисен ветеранӗсен пӗрлӗхӗ, ҫавӑн пекех вӑрҫӑ инваличӗсем организаци. Аса илтеретӗп, ҫӗнӗ тытӑма сасӑлава тӗрӗс тата уҫӑ ирттерес, кӑлтӑксене ҫийӗнчех татса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Республикӑри мӗнпур суйлав лаптӑкӗнче обществӑлла сӑнав центрӗн хастарӗсем йӗркене асӑрхаса тӑрӗҫ. Халӗ вӗсем ятарлӑ курссенче пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Пӗтӗмпе сӑнав ӗҫне 2000 яхӑн ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Ҫитес кунсенче пирӗн суйлав пулать. Эпир суйлатпӑр республика пуҫлӑхне тата хӑй тытӑмлӑх вырӑнти депутатсене. Эпир ҫак суйлавра хутшӑнма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн выборсем лайӑх иртчӗр, тӗрӗс иртчӗр, суйлав саккунӗсене ан пӑсчӑр тесе. Выбортан те эпир ҫак тӗрӗслекенсем, обществӑллӑ тӗрӗслекенсем, эпир ӗнтӗ пӑхатпӑр, чтобы саккуна пӑхӑнса ирттерччӗр выборсене, пурте суйлама май пулччӑр, чтобы суйлав честно ирттер, тӗрӗс ирттер, саккунпа пӑхса пӑхнӑ тӑрӑх ирттер. Шупашкарти ача-пӑча инфекци больницин ҫӗнӗ корпусне туса пӗтернӗ. Кӗҫех вӑл пациентсене йышӑнма пуҫлӗ. Чирленисене йышӑнупа диагностика уйрӑмӗнче кӗтсе илӗҫ. Кунтах анализсем тӑваҫҫӗ, специалистсем сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Пӗтӗмпех чир сӑлтавне май пур таран хӑвӑртрах палӑртса сиплеве вӑхӑтлӑ пуҫлас тӗллевпе. Ку больницӑра выртнӑ хушӑра тепӗр инфекци ҫаклатма пултарас иккӗленӗве яланлӑха сирме вӑхӑт, терӗ ҫӗнӗ ҫуртпа паллашнӑ май Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева. Проектра вентиляци тытӑмне те, палатӑсен йӗркине те пӑхса хунӑ. Корпус уҫӑлма хатӗр. Кунта республикӑн кирек хӑш кӗтесӗнчи ачасем те медицина пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Эпӗ малтанхи корпусра ӗҫленӗ. Унта мана питӗ тӑр килӗшнӗ. Кунта та килӗшет мана. Ну, унти условисенчен кунта халь ҫӗнӗлӗхсем, ҫӗнӗ оборудованисемпе татах та питӗ лайӑх. Сӗнтӗрвӑрри хуласене хӑтлӑлатмалли проектсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Грант укҫипе кунта Атӑл ҫыранлӑхне ҫӗнетесшӗн. Проектпа килӗшӳллӗн авалхи хулара калӑпӑшлӑ ӗҫ тума палӑртнӑ. Причал хӳмине ҫӗклемелле, культура еткерӗ шутланакан ҫуртсене юсамалла. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме 69 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫав шутран ытларах пайне 50 миллионне ҫӗршыв бюджетӗнчен саплаштарӗҫ. Хальхипе тӑваттӑмӗш хут иртекен конкурса Раҫҫейри пур регионтан та тенӗ пек пӗтӗмӗшле 300 проект тӑратнӑ. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн пурнӑҫлама пулӑшаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри 20 пин ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласем хушшинче ҫӗнтернӗ. Палӑртса хӑвармалла, хуласене хӑтлатмалли федераци грантне пӗлтӗр республикӑри 3 муниципалитет тивӗҫнӗ. Ку укҫапа Етӗрнепе Канашра хуласен тӗп пайне йӗркене кӗртеҫҫӗ, Улатӑрта вара музей тӑваҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Тури тата Анат Татмӑш тӑрӑхӗнче чукмарсен йӑхӗ сарӑлнӑ. Камсем вӗсем? Хӑҫантанпа кунта пурӑнма пуҫланӑ? Несӗлсем пирки ытларах пӗлес тесе ҫак йӑхри Владислав Дубинин тӗпчев ирттерсе кӗнеке ҫырнӑ. Йӑх тымара Татмӑш тӑрӑхне тӗпчесе ҫырнӑ кӗнекене сӑнӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ, тӑванлӑх йывӑҫҫи те пур унта. Ӑна малтан 100 экземплярпа пичетленӗ. Вӑл кӗске вӑхӑтрах тӑванӗсем хушшинче сарӑлнӑ. Ун хыҫҫӑн кӗнекене тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ кӑларнӑ. Ку анлӑ тӗпчев ӗҫӗ. Ӑна ҫырма архиври документсене шӗкӗлченӗ Владислав Харитонович. Ӗҫе кӗреҫҫӗ те санпа, эпир сирӗнпе тӑван пулатпӑр. Эп каласа кӑтарт-ха, мӗнле эпир иксӗмӗр тӑван. Тӑван тесе чайне ӗҫетпӗр, анчах та мӗнле майлӑ анне енчен-и, атте енчен-и, кам енчен-и пире тӑван лекетпӗр. Вот ҫавна никам та пире тӗплӗн татса параймаҫҫӗ. Вӗсем те татса параймаҫҫӗ. Карӑмӑр-карӑмӑр та пин Лос-Анджелесра та пур, Лондонра та пур, Магнитогорскинче те пур, Канадӑра та паянхи кунта пурӑнаҫҫӗ. Тӑвансене тӗпченӗ май ҫак ӗҫ Владислав Харитоновича ытларах та ытларах кӑсӑклантарса пынӑ. Унтан вӑл чылайӑшне шыраса тупса паллашнӑ та халь вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович унӑн асламӑшӗн аппӑшӗ пулнине пӗлнӗ. Несӗлсене Владислав Дубинин 1748-мӗш ҫултан пуҫласа тӗпченӗ. Пӗтӗмпе 700 ҫын таран ачи-пӑчи, мӑнукӗ халь паянхи кун пур вӗсем. Или пулнӑ. Камран ӑҫта тухса кайнӑ. Эпир ялта пурӑнатпӑр кунта. Пӗлменччӗ, мӗнле майлӑ. Хӑш-пӗр тӑвансемпе икӗ-виҫӗ хутчен тӑван. Халӗ пурӑнакан ҫурт вырӑнӗнче Владислав Харитонович аслашшӗ 113 ҫул каялла хуҫалӑх ҫавӑрнӑ. Чукмарсен йӑхӗ ҫак ялтан пуҫланнӑ, тет вӑл. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри ытти татмӑшсем те ку тӑрӑхпа ҫыхӑннӑ. Кунти ҫынсем ҫӗнӗ вырӑнта тӗпленсе хӑйсен тӑван ялӗн ятнех панӑ. Паянхи кун пирӗн ҫичӗ татмӑш республикӑра. Вот ҫиччӗшне те эп вӗсене мӗнле майлӑ, ӑҫтан кайнӑ, мӗнле кайнӑ, вӗсене ман шыраса тупма документально май килчӗ. Ну, уйрӑммӑнах мӗнле ялсем ҫуралнӑ, мӗншӗн. Кашнин хӑйӗн историйӗ, но веҫех Татмӑш сӑмаххи те, Татмӑш ялӗ те Элӗк районӗнчи Верхний Татмӑш паян ларакан вырӑнтан пуҫланнӑ. Владислав Дубинин ялӗн пуян историйӗпе, тӑванӗсемпе мӑнаҫланать. Ҫак кӗнеке пулас ӑрусемшӗн кӑсӑклӑ пуласса шанать вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Ҫитес шӑматкун йӑлана кӗнӗ велочупу пулать. Ӑна Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 91 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут йӗркелекен велочупун ҫул тӑршшӗ 65 ҫухрӑм. Ӑна виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗш ушкӑн Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫити каять, иккӗмӗшӗ химиксен хулинчен Шуршӑла, тепри Шуршӑлтан Сӗнтӗрвӑррине ҫитет. Спортсменсем космонавтӑн тӑван ялӗнче пулакан митинга хутшӑнаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче вара ҫак кун ача-пӑча паркне уҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне велочупу хастарӗсем валли хулара экскурси йӗркелеҫҫӗ. Мухтавлӑ ентеше халалланӑ акцие кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Старт ыран сакӑр сехет ҫурӑра тӗп хулари Николаев палӑкӗ умӗнчен. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун пултӑр. Сывӑ юлӑр!